Baba ri livhuwa ri sa fhedzi murena wanga. Mudzimu wanga ri tshi livhuwa tshilidzi tshavho tshi nga phanḓa. Tshera tsha swikela vhukati ha muṱa wono wa mashango. Mudzimu wanga kha vha dzhenelele na kha ano masiari. Ro vha vhona nga matsheloni vha tshi mona mona vhukati ha ino miḓi. Ro vha vhona Mudzimu wanga ipfi ḽavho ḽi tshi amba. Ipfi ḽavho ḽo shanduka. Mudzimu wanga na kha ano masiari Jehova ri kha vha dovhe vha vhonale. Ri livhuwa na vhalanda vhavho muṋe wanga vha fhano ha mashango. Mahosi ashu Jesu wa u luga. Ri vhe ri navho matsheloni. Vho dovha u vhuya vho ḓo u pfa. Mudzimu wanga vha khou nyaga u pfesesa. Jehova kha u vhonale vhuhulu havho. Ngauri vhone vho amba vha ri na musi ndi vhavhili ndi vhararu. Vhone vha ḓo ḓa vha ri ḓadzisa. Jehova ri fhira tshetsho tshivhalo. Mudzimu wanga ri livhuwa tshilidzi tshavho tshi nga vhukati ha muṱa wa hanese ngani. Mudzimu wanga vha farise vha khwaṱhise na vharangaphanḓa vhashu vha ime vha imele ngoho yavho. Mudzimu wanga ndi a livhuwa. Mudzimu wanga kha vha ri farise baba. Uri khwaṱhise dzina ḽa mutshidzi washu nga sa fheli. Amen. Haleluya! Haleluya! Vhathu vhoṱhe vha lumelisiwa nga ano masiari nga dzina ḽa Murena washu Jesu Kristo. Haleluya! Hai, ndi a livhuwa masiari avhuḓi. Khuvhangano ngafha vhathu vho kona u bva dovha futhi vha vhuya hafhu. Nḓele roṱhe ndi lo muthathi mvuselelo. Ah, ndi muṅwe wa muṱangano. Ndi khou ḓifhela, u khou ḓifha fha. Ha kha ḓo pfa zwihulu zwinzhi. Ee, hai, na nḓivhadzo ine ri songo tea u hangwa ndi ya uri vhoṱhe vhane vha ṱoḓa u ruma nga mupo lwa ḓi amba zwori kha tshanḓa tshanga tsha tsha monde nga hafha hu na nnḓu yo fhaṱwaho i na thanga ḽa maḓi ndi ya vhathu vha tshinnani. Nga ngei phanḓa hu na nnḓu dzi swika tharu ndi mbili nga hafha nthihi nga ngeini ya khafutheria ine vha bikela hone lune muṅwe na muṅwe wa muthu wa tshifumakadzi kha vha ye haningei. Haleluya. Na zwa uri heino tshumelo i tshi fhela hu ḓo vha na zwiḽiwa zwine zwa ḓo ṋewa vhathu. Ine a ri a ri dzimani vha ḓo wana ipfi ḽa Mudzimu vha dovha vha wana na zwiḽiwa zwa ṋama heyi. Haleluya. Ee na zwa uri vhoṱhe heyi tshumelo i tshi fhela vhane vha vhayeni vhashu vho ḓaho vha si na malalo kha vha kwame vho Maphiri na Mannesengani hafhano muḓini ndi ḓo kona u vha thusa ḓuvha ḽi kha ḓi vhona songo ri nga madekwana yo no bva muthu a vha khou ḓivha zwori ndi ḓo ya gai ndi ḓo ya gai hune a ḓo kona u awela hone. Haleluya. Hafha hu na muṅwe o xedzaho mangilasi na bugu ya phalaphala o i wanaho kha nkwame muṋe wazwo ḓo ḓa kha nṋe ngeno ndi ḓo mu ṋekedza zwone. Kha ivangeli a ri tswi na muthu o tshi xedza muthu o tshi sia tsha ḓo tshi gai ri a doba ra tshi vhulunga na u nga vho shelede ri a ita nga u to ralo. Ehe kha rabele bvela phanḓa ivangeli ke rabelisa na murangaphanḓa wayo vhane vha vha Reverend Tsinyathi na vha muṱa wavho. Ndi sa ngo rabelisa na Board of Trustees ine ya shuma na miingameli na vhafunzi vhoṱhe vhane vha tika na miingameli kha u tshimbidza ipfi ḽa Mudzimu na vhatshumaeli vhoṱhe na vhaimbi ndi vha rabelisa nga zwifhinga zwoṱhe. Haleluya. Ndi ḓo vhona ivangeli ḓo tshimbila. Ndi sa hangwe vhukati hashu na vhafunzi vhashu vho Mpfuni na vhoṱhe kha ri vha rabelisa nga zwifhinga zwoṱhe ri tshi vha funa. Mudzimu u ḓo ri farela vhone vha ri ṋea zwo fanelaho kha lwendo ra tshimbila na tshanḓa tshavho vho kutama vha hone vhukati hashu. Haleluya. Zwa zwino ndi sathu ya phanḓa hu na nḓivhadzo dzine dza khou tea u pfukisiwa hafha nga vhafunzi vhashu vho kutama. Ndi tshine tshipiḓa ndi ḓo sia na vhafunzi vha ḓe ngeno phanḓa. Amen. Haleluya. Mvuselelo. Mvuselelo. Mudzimu nga ri fhaṱutshedze kha dziphaṱhutshedzo dzi sa fheli. Amen. Khou livhuwa Mudzimu washu wa vhuḓi vhuḓi wa manakanaka ane a khou kuvhanganya lushaka a kuvhanganya na vhavhusi vhashu. Amen. Ri tou imela u pfukisa tshipiḓa tshihulwane tsha uri hai vhathu vha Mudzimu ivangeli khou vhutha na mahosi ashu. Khou kuvhanganya na mahosi ashu. Ri funa uri ṱuwe navho muvhusoni wa Mudzimu. Zwino na mahosi ane ra ḓo a ṱanganedza hafha zwori ri ḓivhe zwori vhukati hashu ro ro ka ro kandwa. Thavha dzo kunguluwa. Amen. Tshivhidzo nga tshi vha rabelise uri vha kone u kunga na maṅwe mahosi a vhe hone vhukati hashu. Mahosi ane ra vha nao ḓo thoma ngo ngo ṱanganedza vha musanda vhashu wa musanda vho Magoro na muṱa wavho. Amen. Vha ime tshivhidzo tshi vha lumelisa amen. Kha ri vha rabelise ni tshi ṱangana navho ni ḓivhe zwa uri ndi muthu o vhidzwaho nga Mudzimu, ndi khosi yo vhidzwaho nga Mudzimu sa Dafita. Amen. Ri tshi bva hanefho ri na mamusanda vhashu vho tshiṱereke. Ra dovha ra vha na makhotsi na musanda vha Mvumapoli. Hai, ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vha Mudzimu. Mudzimu u khou ri shudufhadza kha vha sa gumi zwo tou rali. Ri tama vha tshi takuwa fhano vho vhidza vhahavho, ri ṱuwe na vhavhusi, vhathu vha zwi ḓivhe, shango ḽi zwi ḓivhe zwa uri na mahosi a rembulutshela Mudzimuni. Mudzimu a vha shudufhadze vhoṱhe, tshanḓa tsha Mudzimu tshi vha vhulunge, zwoṱhe zwine vha zwi lila vha ḓo zwi wana. Mudzimu washu u ya tshila. Haleluya! Haleluya! Ah, nṋe ndi a takala mani. Hai, zwinzhi a nga ṱalutshedzi. Tenda muṅwe muṅwe o ḓipfela. Ee, na ri tshimbile ri roṱhe. Tshimbila na wakale wa maḓuvha. Ane u a tevhelea, wa tevhelea kha ene hu na zwiḽiwa zwavhuḓi. Ehe. Eh, ndo dovha futhi nda vha heiḽa nḓivhadzo eh, uri vhathu vha vha shumo ri dalelaho vho ḓaho u phoḓa mudzimu u ḓo ḽa ipfi ḽa mudzimu heino tshumelo i tshi fhela hu songo wana ane a bala ra balangana kha ri ḓo ro dza ramba na mashaka ashu na vha khou vhaisala vha ḓe fhano vha pfe heyi tswito heyi na zwa uri bva heyi tshumelo i tshi fhela hu ḓo vha na zwiḽiwa zwine zwi ḓo phakhiwa nga hangeini songo vhona ane a ri nṋe ndi ḓo fhira nga nḓala ndi ḓo zwi itisa hani hai na kha vangeli ha na tseḓa ni ndi fha zwoṱhe mahala vha ḓo pfa na ipfi ḽa hone zwo ri ḓani mahala vha nga badeli tshithu ehe ndi vha zwo i tevhelaho ndi heyi kha ino service ndi khou ḓo wana 2 in 1 2 in 1 zwine zwi amba uri arali dzinyimbo dzo fhela muamba ipfi o no intsha hafha riṋe ra ḓa ra gwadama ri tshi fhedza u gwadama a ri bvi ra ṱuwa a ri tshena tshifhinga tsha u phaka zwiḽiwa ri bva ra dzula futhi futhi fhasi hafha ra dovha futhi futhi ra pfa luṅwe luimbo a dovha futhi mufunzi a dovha a vhuya futhi a ri kanzwa nga ipfi ḽa mudzimu uri ndi khwaṱheleye a thi tshifhinga tshihulwane ndi tsho uri musi ri tshi fa ri ye mudzimuni hune ra ṱoḓa hone ndi zwezwo ee two in one vha ḓo pfa vhone vha vha ṱangana zwo gai zwezwo zwithu vha ḓo vhona vhuṱolo ehe and then eh, nga murahu heḽi tshumelo futhi hezwi vhaṅwe vha tshi ḓo vha vha tshi khou ya zwiḽiwani nga ngei u ḓo wana muṱangano wa vhakhethwa vhakhethwa vhoṱhe vha khou humbelwa uri nga after he tshumelo ya ano masiari kha ri sale ri ḓo fhedza u rabela kha tshumelo ya vhuvhili ri dzule fhasi zwiduloni nga u ṱavhanyedza riṋe vhathu vho fara tshifhinga vhathu vha ivangeli a ri gidima gidimi ri tshi ya ngei thi ro vhidzwa upfhi after service ya 2 ri vhe kuvhangane ha nṋe ri ita ipfi ḽawe a ri ruma haleluya ee vhathu vhoṱhe vho ḓa vha khou lwala ee vho ḓa nga malwadze vho ḓa rabeleliwa nga tshifhinga tsho fanelaho after tshumelo heyi tshumelo i ḓo fhedza musi vhathu vha tshi khou rabela hafha vha tshi fhedza vha ḓo wana vhafunzi vho no vha lindela uri vha vhee zwanḓa haleluya ee ripoto dza mudzimu ndi hedzi dze ra ḓela dzone mvelelo tshe uno muthu wo thoma hafha mashamba ho no vha na muthu muthihi o fhiwa mutshini wo runga ra vha na muthu muthihi o sumbedzwaho ḽiṱaḓulu ra vha na muthu muthihi we a pfa ipfi ḽa murena ra vha na muthu muthihi o ṋewaho maanḓa ra vha na muthu muthihi o fholaho stroke mudzimu u na maanḓa na muṅwe muthu muthihi o phurofhedzaho u pasa ra vha na muthihi we a phuromisiwa lupfumo ri ḓo mu vhona ri amba ṱoḓa vhathu vho fhiwa lupfumo nga mudzimu uri ivangeli gime nga maanḓa na nga maanḓa yes ee muṅwe o fhiwa nḓivho nga mudzimu muthihi ee muṅwe uri thabelo dzawe dzo fhinduliwa ndi muthihi ya hafha vho wanaho maanḓa hafha ri na muthu muthihi ee vho shutufhadziwaho ndi vhathu vha 9 ya hu na ndavha a hu na ndavha i kanukisaho ei vharuṅwa vha mudzimu u khou pembela na riṋe tshi pfa zwi ita nga u to rali mbiluni dza riṋe hu ḓala dakalo dakalo vha tshi vha khou wela vha khou pfala vha khou ya mudzimuni hu na vhathu vhavhili vha welaho zwivhi haleluya vhone vha khou salela. Vhaṅwe vhathu vha khou dzhia vha khou ula ipfi ḽa mudzimu vha ḓi ṱanzwa zwivhi zwavho vha ri Jehova we are surrendering. Ndi uri vha sia zwa shango zwi khou ḓifha vha ri nṋe ri khou tevhela holu lushaka. Vhone vha ri ene mvuselelo ya ṅwedzi woṱhe vhone vha vha i pfa gai ine ine ya tevhela na nga mahosi vhone vho vhona mini vha tshi vha tshi nga nṋe vha si na tshithu kha hu na tshiṅwe tshithu tsho no khou ḓa zwa zwino ndi tshi ḓo dzula fhasi ḓo siela mushumo wa mudzimu muyani. Amen. Mbilu yau ije nevangeli. Xikwembu, pfumelani ka yena, u ta mi ponisa. Pfumelani ka Hosi Yesu N'wana wa Xikwembu, pfumelani ka yena, u ta mi ponisa. N'wina mi alaka, na n'wina mi alaka, ri ta fika siku leri a vuyaka. N'wina mi alaka, na n'wina mi alaka, ri ta fika siku leri a vuyaka. Tshiketani mabyala, tshiketani mafole, mi landza Hosi Yesu, u ta mi ponisa. Tshiketani mabyala, tshiketani mafole, mi landza Hosi Yesu, u ta mi ponisa. N'wina mi alaka, na n'wina mi sandzaka, ri ta fika siku leri a vuyaka. N'wina mi alaka, na n'wina mi sandzaka, ri ta fika siku leri a vuyaka. Tshiketani vungoma, tshiketani vuloyi, mi landza Hosi Yesu, u ta mi ponisa. Tshiketani vungoma, tshiketani vuloyi, mi landza Hosi Yesu, u ta mi ponisa. N'wina mi alaka, na n'wina mi sandzaka, ri ta fika siku leri a vuyaka. N'wina mi alaka, na n'wina mi sandzaka, ri ta fika siku leri a vuyaka. N'wina mi alaka, na n'wina mi sandzaka, ri ta fika siku leri a vuyaka. Tshiketani ku hleva, tshiketani ku hemba, mi landza Hosi Yesu, u ta mi ponisa. Tshiketani ku hemba, tshiketani ku hemba, mi landza Hosi Yesu, u ta mi ponisa. N'wina mi alaka, na n'wina mi alaka, ri ta fika siku leri a vuyaka. N'wina mi alaka, na n'wina mi sandzaka, ri ta fika siku leri a vuyaka. Dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Vhaṋe vha nga ri fhano nga ano masiari ro kuvhangana ri tshi bva fhethu ho fhambananaho. Mudzimu wanga mukosi we ra u pfa ndi zwo ri ipfi ḽaṋu ḽi khou ambiwa fhano. Roṱhe ro ḓola u pfa inwi ni tshi amba na riṋe. Zwino tsho swika tshikhathi takuwani na uye we a farisa ipfi a ri vhudze zwine ra tea u zwi ita. Mudzimu wanga ri a tenda ngauri no ri vhidzela zwone. Nga dzina ḽa Jesu, amen. Manje isikhathi selizwi likaNkulunkulu. Sithanda ukumbonga uThixo. Tama u livhuwa Mudzimu osenzela umusa namhlanje. O ri itelaho tshilidzi ṋamusi. Usenzela umusa ngemvuselelo yaseMashamba. O ri itela tshilidzi nga mvuselo ya Mashamba. Amathente wonke lawa nokudla konke okukhona lapha kwenzelwe wena. Madennde oṱhe a re fhano na zwiḽiwa zwoṱhe zwi re fhano zwo itelwa riṋe. Ake unanzelele ukubaluleka komphefumulo wakho. Hu tshi khou itelwa muya wau. Imiphefumulo yethu ibalulekile kuThixo. Mimuya yashu ndi ya ndeme kha Mudzimu. Manje masilapha sisemsebenzini. Musi ri fhano ro ḓa mushumoni. Akusebenzi mina ngedwa nawe kufanele usebenze. Vhane a u shumi vhone vha vhoṱhe roṱhe ro fanela u shuma. Asisebenzeni namhlanje emini. Vha ri kha ri shume ṋamusi nga ano masiari. UThixo uzosenzela okuhle. Mudzimu u ḓo ri itela zwavhuḓi. Konke esikudingayo empilweni zethu. Zwoṱhe zwine ra zwi shaya matshiloni ashu. Kufezwa ilizwi likaThixo. Bveledzwa nga ipfi ḽa Mudzimu. Isikhathi selizwi likaThixo sibalulekile kakhulu. Tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu ndi tsha ndeme vhukuma. Singalali. Ni songo eḓela. Ungabona oseduze nawe lala mvuse. Arali u tshi vhona vha tsini na iwe a tshi eḓela muvuse. Tshifhinga tsho phela. Tshikhathi tshi fhelile. Konke sokukhulumela ukuthi sesiye emaphethweni. Zwoṱhe zwi amba zwa uri ri khou ya magumoni. Asisekho isikhathi sokufeketha emhlabeni. A tshi tsho tshifhinga tsha u tamba shangoni. Ubumnandi akusekho emhlabeni. Vhuḓifha ha shango a zwi tsheho. Ubumnandi busevangelini. Vhuḓifha vangelini. Uze usmart ubuyele usmart. U ḓa u wavhuḓi u hume u wavhuḓi. Amen. Ake sibithande ukubonga namhlanje. Ri a livhuwa ṋamusi. Yes, sizocela ukuthi sonke lapha esinezicelo nezifiso zethu kuNkulunkulu. Sizibambe ezinhlizweni zethu. Vha ri vha ḓo humbela uri roṱhe ro ḓaho fhano ri na zwine ra khou zwi ṱoḓa kha Mudzimu ri zwi fare nga zwanḓa zwashu. Sesizolibala ilizwi likaThixo. Zwino ri ḓo vhala ipfi ḽa Mudzimu. Masilifunde malikhulume ngenhliziyo yakho. Ri tshi ḽi vhala kha ḽi ambe na mbilu yau. Ngoba lizobe lingakaxutshaniswi ngezinye izinto. Ngauri ḽi ḓo vha ḽi sathu ṱanganyiswa na zwiṅwe zwithu. Noma singajampa sibambe ithente akusenandaba lokho. Na ri nga fhufha ra fara dennde a zwi tshena mushumo. Kodwa ilizwi lizobe lingenile. Ipfi ḽi ḓo vha ḽo ita mushumo. Asingenene emsebenzini. A ri dzhene mushumoni. Ngenxa yeculo esilithole kwenye ikhwaya lana sizoyengezelela elinye ivesi ebesingenalo ekuseni. Nga mulandu wa luimbo lwo bvaho kha iṅwe khwayara hafha ri ḓo engedza iṅwe vese ye ra vha ri si nayo nga matsheloni. Mark chapter 16. Marko 16. Verse 15, verse 15 or 16. Marko 16 verse 15 and 16. Amba navho a ri, Iyani mashangoni oṱhe, ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. O tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tendaho u ḓo laṱwa. Wathi kubo namhlanje uthi kithi namhlanje labana sebendlulile isikhathi sabo siphelile namhlanje ukhuluma nathi namhlanje uthuma thina amba navho a ri o amba navho tshavho tshifhinga tsho fhela ṋamusi u khou shuma riṋe u khou amba na riṋe wathi kubo hambani niye emhlabeni wonke nishumayele ivangeli kubantu bonke kuthiwa nishumayele ivangeli ningashumayele okunye kodwa ivangeli kuphela amba navho a ri yani mashangoni oṱhe ni huwele mafhungo maḓifha uri ni huwele mafhungo maḓifha ni songo huwela zwiṅwe fhedzi ni huwele mafhungo maḓifha fhedzi siyazi ukuthi silapha sinamasonto wethu ri a zwi ḓivha zwo ri fhano ri na dzikereke dzashu kodwa asithi phuma esontweni lakho uze kithi hayi asisho njalo a ri khou ri kha vha bve kerekeni yawe vha ḓe nga ngeno hayi a ri ralo sithi thatha ujesu uhambe naye dzhia Jesu u ṱuwe naye ungathatha ujesu lana noma ukuphi liyasebenza igama likajesu Arali wa nga dzhia dzina ḽa Yesu naho u gai dzina ḽa Yesu ḽi a shuma igama likajesu liyasebenza yena ingasekho emhlabeni Dzina ḽa Jesu ḽo shuma ene a si tsheho shangoni. Ukuliqamba nje yena sekekhona. Ulivhidza fhedzi ene ḽi a bvelela. Uthi lapho ubuthene khona ababili noma abathathu ngegama lami ngikhona phakathi kwabo. Hune hu na vhavhili kana vhararu vha kuvhanganaho nga dzina dzina ḽanga hone nṋe ndi si vhe vhukati havho. Sikhuluma kanje ukhona. Tshi khou amba ngorali u hone vhukati hashu. Sikhuluma kanje ulinde ukusiza omunye wethu namhlanje. Tshi khou amba ngorali o lindela u thusa muṅwe washu nga ano masiari. Madoda, ivangeli akusilabo mama kuphela. Vhanna, ivangeli a si ya vhafumakadzi fhedzi. Madoda, ivangeli ngelethu thina. Ivangeli ndi yashu sa vhanna. Ithi izinhloko zemizi. Dziṱhoho dza muḓi. Asithathe ivangeli sihambe nalo. A ri dzhie ivangeli ri ṱuwe nayo. Imuli mayilandela ilandela inhloko enevangeli. Muṱa u tshi tevhela u tevhele ṱhoho ine ya vha na ivangeli. Okholwayo. Ane a tenda. Okholwayo. Noma umama noma ubaba okholwayo. Mufumakadzi nga vha munna a tendaho. Yazi ivangeli lisebenza nabantu abakholwayo. Ivangeli i shuma nga vhathu vha tendaho. Ma ungakholwa i-useless kuwe ivangeli. U sa tendi kha iwe a i na mushumo. Kodwa ungalikholwa nje. Fhedzi u nga i tenda. Lenza imihlolo. Ita zwimangadzo. Lenza okungakaze kwenzeke. Ita zwi sathu vhuya zwa itwa. Haleluya. Ivangeli lithe lihamba emhlabeni lapha. Ivangeli tshi khou tshimbila hafha shangoni. Omunye umama Muṅwe mufumakadzi wathi hey man, wa ri hei mani kwenzakalani? hu iteani? Wathi uJesu ondlulayo. Wa ri ndi Yesu a no khou fhira. Wathi enhliziyweni yakhe, Wa ri a ri mbiluni yawe, ngingaphatha nje umpetho wengubo yakhe, arali nda nga kwama fhedzi lupendelo lwa nguvo yawe, ngizokusinda. ndi ḓo tshila. Wena uphetheni enhliziyweni yakho namhlanje? O fara mini nga ano masiari mbiluni yau? Nali ivangeli siyalishumayela, Ivangeli khou ḽi huwelela. nali ivangeli sihamba nalo, Ivangeli khou tshimbila nayo. nali ivangeli lisemashamba. Heyi ivangeli ya mashamba. Uzothini ngalo? Uri mini ngayo? Uzobuyela ekhaya ungalitholanga? U ṱoḓa u humela hayani u songo i dzhia ivangeli? Uzophuma neminyango leni ungasindiswanga na? U ṱoḓa u bva nga iyi minango u songo tshidzwa na? Uzophuma neminyango le uhlupho lwakho lungakapheli na? U ṱoḓa u bva nga iyi minango thaidzo yau i sathu fhela na? Uzobe usweleni? U ḓo vha wo shayani? Nangu uJesu khona. Hoyu Jesu hone. Mhlawumbe useduze nawe kaJesu. Khamusi nga hanefho tsini na iwe. Yena akabonakali ngamehlo enyama. Ene ha vhonali nga maṱo a ṋama. Ubonakala ngokukholwa. U vhonala nga lutendo. Kholwa uhleli khona lapha. Tenda wo dzula hanefho. Wenza isifungo enhliziyweni yakho. U ite tshibofho nga ngomu mbiluni. Uthi namhlanje angiyikuphuma ngingazuzanga. Ṋamusi a thi nga bvi ndi songo wana tshithu. Namhlanje ilanga lokho lokuzuza. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽavhuḓi, ḓuvha ḽa u wana tshine wa khou tshi ṱoḓa. Ungayekeli ukuzuza ikuthanda kwakho. Arali wa sa wana tshine wa khou tshi ṱoḓa, hu ḓo vha lu lufuno lwau. Kula abantu abaningi bayalahleka khona. Vhathu vhanzhi hafha vha ya xela. Bathi okholwayo abhabhathizwe uyakusindiswa. Vha ri a tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa. Bathatha abantu nabo emfuleni. Vha dzhia vhathu khe vha ḽa navho mulamboni. Bafika bababhabhathiza abantu. Vha swika vha vha lovhedza maḓini. Bathi senisindisiwe. Vha ri zwino ndele no tshidzwa. Bathi izono zenu zithethelelwe. Zwivhi zwau zwo hangwelwa. Amanzi siwaphuza eshisa ngetiye kodwa wasusa isono. Maḓi ro ri a nwa tshi fhisa nga tie mara a bvisi zwivhi. Uzosuswa izono namanzi asemfuleni. U ḓo bviswa zwivhi nga maḓi a mulamboni. Awangeni futhi phakathi. Ha dzheni futhi nga ngomu. Itiye lingena phakathi. Tie i dzhena nga ngomu. Kodwa alisusi izono zomuntu. Mara i koni u bvisa zwivhi zwa muthu. Ivangeli lodwa alisusa zabantu zabantu. Kuhle ukuhamba ungazenzi izono emhlabeni. Zwavhuḓi u tshimbila shangoni u sa iti zwivhi. Iqiniso lona leli. Ndi ngoho yo fhelelaho. Noma ungenza njani ukuthi akekho olungileyo emhlabeni bakhona. Naho u nga amba uri a hu na o lugaho shangoni u hone. Ma ungakhona ukudrayiva wena angeke uhambe emhlabeni wokuthi awekho amadrayiva. Arali wo sa koni u ḓiraiva u nga si kone u tshimbila shangoni ḽoṱhe uri shangoni a hu na maḓiraiva. Ngoba wena uhlulekile ukudrayiva. Ngauri iwe wo balelwa u ḓiraiva. Amen. Abantu abahlukene nesono bakhona emhlabeni. Vhathu vho fhambanaho na zwivhi vha hone shangoni. UMathewu chapter 4 verse 23. Buguni ya Mateo chapter 4 verse 23 and 24. Verse 23. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Phungo yawe ya ṱanganya shango ḽoṱhe ḽa Siria. Vha malwadze vha hwala vhathu vha hwala vha lwalaho vhoṱhe, vha malwadze vhuleḓe na maṱunguḓe, vha mimuya mivhi na vha lozwaho nga ṅwedzi, na vha omaho miraḓo vha vha ḓisa ha ene a vha fhodza. UJesu wahamba ezweni lonke laseGalile. Amen. Namhlanje uhamba ezweni lonke laseVenda. Jesu o tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea na musi o tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Venḓa. Ngizwile ukuthi amaviki onke adlulile lana bekuba izimvuselelo zodwa. Vha ri vho pfa zwa uri fhano Venḓa vhege dzoṱhe dzi dzo fhiraho vho khou tshimbilwa mashangoni oṱhe. Ize iyophela le nyanga ziyimvuselelo zodwa. Ude wa fhela ṅwedzi hu khou itwa dzimvuselelo fhedzi. Liyahamba ivangeli. Hu khou tshimbila ivangeli. Uyathanda noma uthandi liyahamba. Vha tshi funa kana vha sa funi ivangeli i khou tshimbila. Uyalikholwa noma ulikholwanga liyahamba. Uya i tenda kana uya i hana yone i khou tshimbila. Ungayekeli ukulikholwa. Arali wa nga litsha u i tenda, Ithi ngikutshele lapha. vha ri vha ri ndi ni vhudze. Ukufa kurespect umuntu. U fa a hu ṱhonifhi muthu. Ukufa isithunywa esithembekileyo. Lufu ndi murumiwa ane a fulufhedzea. Lungafika lukubamba isandla so Arali lwa swika u fara tshanḓa so, lithi ngithunywe wena. lwa ri ndo rumiwa kha iwe. Noma ungagibela indiza uye phesheya. Naho nga ṋamela zwifhufhane uye mashango ḓavha. Uthi ngizwe ukuthi kunodokotela okwaziyo ngale. Ndo pfa pfi hu na dokotela ane a ḓivha nga hangei. Kodwa lithi angeke ngikushiye. Mara lwone lufu luri ndi nga si u litshedze. Isithunywa esithembekileyo. Ndi muruṅwa ane a fulufhedzea. Noma bangathi eMozambique ngale Naho ha pfi ya Mozambique nga ngei kunenyanga hu na ṅanga edumileyo. ya hu na ṅanga khulu. Ukufa uzohamba nawe. Lufu lu ḓo tshimbila na iwe. Athi ngithunywe wena namhlanje. Lwa ri ndo rumiwa kha iwe ṋamusi. Uzongena uphume ey'bhedlela uzoya kwabasazi bonke basemhlabeni kodwa ufuna ufa useduze nawe. U ḓo dzhena zwibadela u tshi bva u ye kha vho ri a ḓivha vhoṱhe vha shangoni mara lufu lu ḓo vha lu na iwe. Angeke ukholwe namhlanje. U nga si tende ṋamusi. Baba angeke ukholwe na. Baba vha nga si tende ṋamusi. Mama angeke ukholwe na. Baba vha nga si tende ṋamusi. Mntanami nali ivangeli. Ṅwananga kheyi ivangeli. Angeke ulikholwe na. Nga si tende vho na. Ivangeli akusintho yabadala. Ivangeli a si ya vhathu vhahulwane fhedzi. Ivangeli yabantu bonke. Ivangeli ndi ya vhathu vhoṱhe. Nabantwana ivangeli yelabo. Na vhana ivangeli ndi yavho. Ngoba kuyafa nabantwana. Ngauri na vhana vha ya fa. Thatha ivangeli uhambe. Iwe. Thatha ivangeli uye kumdali. Ya ivangeli uye kha mutshidzi. Thatha ivangeli uye kuphileni okunaphakade. Ya ivangeli uye kha u tshila lwa lini na lini. Ivangeli lodwa Ivangeli yoṱhe elisinika impilo enaphakade. ine ya ri ṋea vhutshilo vhu sa fheli. Ukujima kusinika impilo enaphakade. Tshima zwi ri fhi vhutshilo vhu sa fheli. Ukuphuza amanzi anelemon anecucumber nayo yonke into leyo awasinika impilo enaphakade. Na maḓala na lemon na zwikavhavhe na zwiṅwe zwoṱhe a zwi ri fhi vhutshilo ha lini na lini. Yikusaba ukufa lokuya. Ndi u shavha u fa hezwo. Kodwa ivangeli Mara ivangeli linika impilo enaphakade. ṋea vhutshilo vhu sa fheli. Awuyifuni namhlanje. A u i funi ṋamusi na? Ngiyakuthembisa namhlanje. Vha ri vha ya u fulufhedzisa. Ma ungakathetheleli izono namhlanje Arali emini. u sa thu hangwelwa zwivhi ṋamusi nga ano masiari. Ivangeli lilande wena. Ivangeli yo tevhela iwe. Ma unesifo esihluleke nabosazi bonke. Arali u na vhulwadze ho balelwa vho ri a ḓivha vhoṱhe. Ivangeli lilande wena. Ivangeli yo tevhela iwe. Ma unohlupho oluthile. U nga vhona thaidzo yo imaho nga Ivangeli lilande wena. Ivangeli yo tevhela iwe. Khumula kungakholwa kwakho. Humbula u sa tenda hau. Khumula. Humbula. Njengomuntu ukhumula kususa. Oh, vula u sa tenda hau ṋamusi. Yeah. Khumula ukungathekholwa kwakho namhlanje. Vha ri vula u sa tenda hau ṋamusi. Ufane nomuntu okhumula ijazi lakhe alibeke lapha. Vha ri u fane na muthu ane a bvula dzhasi yawe a i vhea fhasi. Ivangeli uyakholwa uhleli khona lapha. Ivangeli u itenda wo dzula hanefho. Ivangeli liyasebenza usahlezi phansi. Ivangeli i shuma u kha ḓi vha wo dzula hanefho. Ivangeli alidingi ukuthi inkonzo iphele. Ivangeli a i ṱoḓi uri sevisi vhuye i fhele. Ivangeli lidinga ukukholwa kwakho wena. I ṱoḓa lutendo lwau fhedzi. Kholwa. Tenda. Konke kwenzeka kwabakholwa. Zwoṱhe zwi a itea kha ane a tenda. Yini oyifunayo namhlanje emini? Ndi mini tshine wa khou tshi ṱoḓa ṋamusi nga ano masiari? Kuyini ophuma endlini yakho uthi namhlanje ngidinga lokhu namhlanje? Vha ri wo bva hayani yau u tshi ri ṋamusi ndi ṱoḓa hetshi nga ano masiari. Ilithuba lakhona leli. Khetshi tshifhinga tsha hone. Jesu ndi dzina ḽavhuḓi. Inkonzo yethu iphelela. Tshumelo yashu i khou fhela hanefha nga ano masiari. Zwoṱhe zwine vha khou zwi ṱoḓa. Vhoṱhe vhane vha dzula zwine vha khou zwi ṱoḓa kha vha tshi vha dzhia hone masiari. Tsha u kha u tenda fhedzi sa musi ndo amba. Tshashu kha u tenda sa musi ndo amba. Tshashu kha u tenda fhedzi. Zwoṱhe zwine vha zwi ṱoḓa nga ano masiari, zwine vha zwi shaya nga ano masiari zwi hone. Tenda sa musi ndo amba, zwoṱhe zwi vhonala nga u tenda. Tenda kha Yesu, tenda kha Yesu. Zwoṱhe zwi hone nga ano masiari. Zwi vhonala zwi tshi tenda. Kha vha ḓe vha ite zwine vha khou ṱoḓa nga ano masiari. Vhale ndi u tenda. Vhale ndi u tenda. Zwoṱhe zwi hone nga ano masiari. Zwoṱhe zwine vha khou ṱoḓa nga ano masiari zwi hone. Vhale ndi u tenda. Mudzimu wa Abrahamu, Mudzimu wa Isaka, Mudzimu wa Yakobo. Yesu wanga ipfi ḽaṋu ḽo bva baba nga ano masiari. Yesu wanga ro kuvhangana baba vhaṅwe vha khou ṱoḓa u hangwelwa zwivhi. Nda ndi tshi humbela Yesu wanga hangwelani zwivhi ni ṋee vhukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa. Dzithaidzo baba ni tandulule Mudzimu wanga malwadze a sale fhano